Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiyya ba'da amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita pada tengah hari ini boleh berjumpa kembali, boleh bertatap muka, yang insya-Allah dalam perkongsian kali ini kita akan melanjutkan apa yang telah kita bahas pada semalam, iaitu mengenai perubahan fi'il daripada yang mujarrad sulasi, contoh fa'ala atau fa'ula, menjadi, semalam kita dah belajar menjadi fa'ala, yang hari ini kita nak fokus pada fa'ala. Nanti selepas ni ada af'ala. Semalam kita dah habis bincang pasal fa'ala, perubahan daripada fi'il mujarrad sulasi, maknanya fi'il yang tak ada kata-kata huruf tambahan daripadanya, dan dia 3 huruf, fa'ala ke atau fa'ula ke atau fa'ila, sama saja. Di semalam kita buat dari fa'ala ni berubah menjadi fa'ala. Sebab ada 3 fungsi dia. Pertama, li ta'diyah, atau menjadikan fi'il yang lazim menjadi muta'addi. Contoh dia fariha, bahagia. Kita ubah menjadi membahagiakan. Jadi dia farraha. Itu contoh yang pertama. Yang kedua adalah lidalalah ala takthir. Contoh dia qata'a. Qata'a ni makna dia potong saja. Tapi kalau dah kita ubah menjadi fa'ala, jadi qata'a, makna dia memotong-motong. Banyak potongan dia. Yang ketiga adalah li nisbatil maf'ul ila aslil fi'il. Contoh dia kafara menjadi kaffara. Makna dia kita menjadikan maf'ul tu, maf'ul ni dinisbatkan ke makna fi'il. Contoh dia kaffara. Kita kaffara Zaidun Amran. Makna dia Ammar ni dinisbatkan ke makna fi'il. Makna fi'il tadi adalah kafir. Makna dia mengkafirkan. Itu 3 contoh daripada perubahan fi'il mujarrad sulasi, fa'ala ke fa'ula ke fa'ila, sama saja, menjadi wazan dia fa'ala. Semalam pun kita dah bahas juga, dah bincang juga macam mana tasrif lughawi, tasrif istilahi dia punya. Fa'ala yufa'ilu, taf'ilan taf'ilatan, taf'alan tif'alan, mufa'alan, fahuwa mufa'ilun, wa dhaka mufa'alun, fa'ilatu fa'il, mufa'alun mufa'alun. Jadi antum kalau terjumpa contoh dia baddala, kita kalau nak ubah menjadi wazan menjadi sigat fi ismul fa'il lah, ismul maf'ul, ismul masdar, ismul zaman, ismul makan, kita tirukan saja wazan daripada fa'ala yufa'ilu, taf'ilan taf'ilatan, taf'alan tif'alan, ikuti saja wazan tu. Jadi kita ni kalau nak belajar nahwu, kita kena hafal saja wazan yang paling atas tu, fa'ala yufa'ilu taf'ilan, ikuti wazan tu. Jadi tak payah nak hafal semua badala yubaddilu tabdilan tabdilatan, boleh hafal bagus, tapi yang paling mustahak hafal wazan yang paling atas. Contoh lagi banyak lagi, harrama yuharrimu, halala yuhallilu, ikuti wazan tu semua. Okey, sekarang kita nak fokus bincang perubahan dia dari fa'ala atau fa'ila atau fa'ula menjadi fa'ala. Jadi fa'ala. Jadi kita nak tengok, kita padam yang ni, perubahan fi'il daripada fa'ala atau yang 3 huruf menjadi fa'ala. Di sini ada satu huruf tambahan dia. Apa tu? Iaitu alif. Alif tambahan dia. Alif tadi tambahan. Kenapa fi'il tu boleh diubah dari fa'ala menjadi fa'ala? Apa fungsi dia? Apa penyebab dia? Apa yang kita nak dari perubahan tu?
dalam kitab ada satu dalam kitab ni dia jelaskan ada 3 yang paling nampak fungsi dia, yang paling banyak digunakan fungsi dia adalah yang pertama lil musyarakah baina itsnain. Yang pertama adalah lil musyarakati baina itsnain. Lil musyarakah baina itsnain. Contoh dia macam ni. Contoh dia dalam kitab tu daraba Zaidun Amran. Daraba Zaidun Amran. Daraba Zaidun Amran. Makna dia lil musyarakah baina isnain ni adalah asal dia daraba ni, asal dia kan wazan sulasi kan. Daraba. Asal dia daraba. Kita ubah menjadi daraba. Apa guna dia? Lil musyarakati baina isnain. Apa tu lil musyarakah baina isnain? Adalah musyarakah ni mana saling. Saling. Kalau di sini ni makna dia memukul. Tapi kalau kita buat jadi daraba, makna dia saling memukul. Makna di sini adalah Zaid saling memukul dengan Umar. Umar saling memukul dengan Zaid. Makna dia saling memukul. Dalam kitab tu Zaid dan Umar dan Amr dan Amran saling memukul. Jadi lil musyarakah baina itsnain. Macam kita selalu cakap, kita ada selalu cakap kan musabaqatu qiraatil Quran. Musabaqah tu daripada perkataan sabaqa yusabiqu. Makna dia saling mendahului. Saling mendahului. Kalau sabaqa ni makna dia macam kita dengar masbuq, didahului, mendahului makna dia. Tapi kalau dah sabaqa makna dia saling mendahului. Ada tambahan perkataan saling. Saling ni musyarakah baina isnain. Dua orang yang saling maksud dia. Okey, saling mendahului. Okey. Ada soalan? Okey. Maknanya di sini yang asal dia daraba ini makna dia memukul. Tapi bila mana jadi daraba saling memukul. Saling memukul. Zaid saling memukul dengan Amran. Ini yang pertama. Jadi yang pertama adalah fungsi dia lil musyarakati baina itsnaini. Okey. Itu yang pertama. Okey. Yang kedua adalah lidalalah ala taksir. Okey. Yang kedua adalah kita buat di bawah ni. Lid dalalati alat taksir. Contoh dia adalah dha'afallahu thawaban. Dha'afallahu sawaban. Dha'afallahu sawaban. Makna dia apa? Allah melipat gandakan atau memperbanyak sawaban. Apa nama dia? Sawab ni pahala. Jadi yang dha'afa ni asal dia dha'afa saja. Bila mana diubah menjadi dha'afa, makna dia melipat gandakan, memperbanyak. Jadi sama macam yang semalam kita belajar dari fa'ala menjadi fa'ala lidalalati ala taksir. Yang di sini pun dari fa'ala menjadi fa'ala ada juga fungsi dia lidalalati ala taksir. Jadi yang contoh dia di sini adalah dha'afa.
Dha'afa ni makna dia melipat gandakan. Jadi memperbanyak dia, memperbanyak. Sebab tu fungsi dia adalah lid dalalati ala takthir. Jadi dah dua kita contoh dia. Kalau di sini adalah dha'afallahu thawaban. Allah melipat gandakan, memperbanyak thawaban pahala. Jadi itu fungsi yang kedua. Yang pertama tadi lil musyarakah baina itsnain, yang kedua adalah lid dalalati ala takthir. Okey, ini contoh yang kedua. Ini fungsi yang kedua. Okey. Kita masuk fungsi yang ketiga. Fungsi yang ketiga afakallah. Afakallah. Ini ayat dia. Fungsi dia adalah litta'diyah. Jadi fungsi dia adalah litta'diyah. Sama macam yang sebelum ni. Kalau sini afakallah. Afakallah. Makna dia adalah semoga Allah mensejahterakan anda. Maksud dia semoga Allah memberikan keselamatan, kesejahteraan kepada anda, kepada kamu, pada engkau. Makna dia afakallahu, macam kita dalam doa, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i. Itu dia pada perkataan afa yu'afi. Makna dia mensejahterakan. Asal dia afa. Afa dia bukan mu'ta'addi, masih lazim makna dia. Tapi bila mana dah jadi afa, asal dia kan afa berarti ni. Afa asal dia. Afa. Bila mana dah jadi afa, maka dia jadi ini masih lazim, ini dah jadi muta'addi. Ini muta'addi dia. Jadi lita'diyah makna dia adalah menjadikan fi'il yang asli dia lazim berubah menjadi muta'addi. Di sini makna dia menjadi mensejahterakan. Kalau sejahtera je, sejahtera, selamat lah, contohnya selamat lah. Selamat, saya selamat. Kita tak payah objek, tak payah maf'ulun bih, makna dia lah lazim. Tapi dah kita buat jadi mensejahterakan, menyelamatkan. Di sana dah perlukan objek. Siapa yang disejahterakan? Saya mensejahterakan keluarga saya mensejahterakan fakir miskin. Di sana tu ada objek dia, ada maf'ulun bih dia. Maknanya kata kerja mensejahterakan sudah menjadi fi'il muta'addi. Jadi fungsi dia adalah lita'adiyah. Jadi ini fungsi yang ketiga. Jadi yang pertama adalah lil musyarakati bainatsnaini, yang kedua adalah lid dalalati ala takthir, yang ketiga adalah lit ta'diyah. Jadi ini tiga fungsi. Jikalau kita nak ubah fi'il menjadi daripada mujarrad sulasi yang 3 huruf menjadi mazid bi harfin wahid, atau dengan tambahan 1 huruf, fi'il mazid yang mazid dengan tambah 1 huruf. Jadi fungsi dia adalah ini 3 ni. Jadi ini fungsi dia. Okey. Okey, sekarang saya padam yang ni, kita masuk kepada bentuk tasrif dia punya. Okey. Kepada yang kalau yang ada nak tulis, silakan sila screenshot saja. Tak payah nak tulis-tulis panjang-panjang, screenshot nanti bila mana waktu kosong baru ditulis balik. Okey. Kita ambil tasrif istilahi daripada fa'ala yufa'ilu. Dia ada lagu dia. Lagu dia macam mana Ustaz Kamal? Fa'ala yufa'ilu dia kan? Mufa'alatan fi'alan. Apa? Macam mana lagu dia? Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan fi'alan. Fi'alan mufa'alan fahuwa mufa'ilun. Wa dhaka mufa'alun. Fa'illatu fa'il mufa'alun mufa'alun. Fa'illatu fa'il mufa'alun mufa'alun. Fa'illatu
Macam itulah lagu dia. Ada lagu dia. Cuba kita ulang sekali lagi. Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan fi'alan fi'al mufa'alatan fi'alan fi'alan mufa'alan fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun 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 mufa'alun. Jadi itu lagu dia. Okey, itu lagu tu untuk biar kita tak stres je nak hafal. Okey. Yang dengar tadi jangan terkesima pula dengan suara saya. Okey, contoh dia. Fa ala yufa ilu. Lepas tu masdar dia mufa alatan fi'alan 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 mufa'alan fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun fa'il la tufa'il mufa'alun mufa'alun mufa'alun. Okey. Nah, ni apa dia? Dia lagu dia ada lagu dia kalau sama budak-budak tahfiz. Nanti pada pukul 11.30. 11.30 tengok je di apa ni? Halaman Facebook Pusat Tahfiz At-Taqwa ni. Dia ada lagu-lagu di masa di Facebook ni, ada lagu-lagu tentang tasrif ni. Atau juga tengok di di YouTube dia punya. Boleh tengok. Dia lagu dia kira-kira agak-agak dia, kalau salah minta maaf. Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan fi'alan fi'alan mufa'alan fahuwa mufa'ilun wa dhaka mufa'alun fa'ilatu fa'il tu fa'il mufa'alun mufa'alun fa'ilatu fa'il mufa'alun mufa'alun. Dia macam tu lagu dia. Jadi ini lagu tu banyak orang ciptakan lagu-lagu. Jadi suka-suka kita mana sajalah. Ni dia. Ini tasrif istilahi nama dia. Tasrif istilahi. Kalau yang ada tengok semalam kita belajar pada selepas asar, itu tasrif lughawi. Sebab kan tasrif lughawi kan perubahan kata kerja, perubahan perkataan menurut atau sesuai daripada kata ganti nama dia punya. Jadi dia menyesuaikan kata ganti nama. Tapi kalau yang sekarang ni istilah perkataan tu dah berubah. Sini istilah dia kata kerja masa lampau, atau fi'il madi ni kata kerja masa sekarang ataupun akan datang, fi'il mudhari'. Ini adalah isim masdar, semua ni masdar ni. Kata terbitan kalau bahasa Melayu. Kata terbitan, yang ni ini ismul fa'il. Kata yang menunjukkan pelaku perbuatan. Ni ismul maf'ul. Kata yang menunjukkan mangsa dari perbuatan. Ni fi'il amar. Kata perintah. Ni fi'lun nahyi. Kata larangan. Ini ismul zaman dan makan dia. Sebab tu dua kali. Ismul zaman dan ismul makan yang menunjukkan tempat atau masa berlakunya sebuah perbuatan atau perilaku. Contoh dia. Jadi ini dia. Ini wazan dia. Ini wazan. Ini tasrif lugha, tasrif istilahi untuk wazan fa'ala yufa'ilu. Contoh macam yang saya buat tadi, contoh tadi itu adalah sabaqa. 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 Sabaqa ni makna dia
saling mendahului, atau dalam bahasa senang dia tu berlomba atau saling mendahului. Jadi kalau kita ubah, kita ikutkan tasrif istilah ini, dia macam mana? Sabaqa yusabiqu musabaqatan. Sebab tu ada istilah dia musabaqah. Jadi musabaqah tu saling mendahului, atau dalam makna dia perlombaan, pertandingan. Bahasa Melayu pertandingan. Musabaqatan, sibaqan, musabaqan, fahuwa musabiqun. Musabaqun, sabiq, la tusabiq, musabaqun, musabaqun. Ini perubahan dia. Ini yang sabaqah mendahului. Jadi kita tinggal ikut je wazan ni, tak payah nak pening-pening sangat. Jadi ikut je wazan yang ada. Contoh lagi yang lain, macam selalu kita dengar ada dalam sini ada. Kalau antum yang pernah belajar, ada dalam Al-Quran ada wajadilhum billati hiya ahsan. Jadil. Wajadilhum billati hiya ahsan. Jadil berarti ikut wazan kan? Wazan dia fa'il. Berarti fi'il madi tasrif istilahi dia macam mana? Berarti jadala, berarti kan kita ambil yang fa dia, ni ain dia, ni lam dia. Berarti jadala yujadilu mujadalatan. Sebab tu kalau dalam debat, di sana tu ada mujadalah, ada debat tu ada perdebatan dia. Mujadalatan, jidalan, mujadalan, fahuwa mujadilun. Jadi orang jadil ni maknanya dia berdebat lah, atau lawan lah. Jadi mujadil adalah orang yang berdebat. Jadi kalau antum besok jadi pendebat bahasa Arab, belajar tahfiz, ini nak istilah dia, pendebat tu mujadil. Mujadalun yang diperdebatkan. Jadil, la tujadil, mujadalun. Okey. Banyak lagi. Dalam surah Al-Baqarah, Ustaz Kamal, yukhadi'una Allah, ya kan? Ustaz Kamal? Yukhadi'una Allah wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Yukhadi'u. Yukhadi'u berarti khada'a, yukhadi'u. Berarti yukhadi'u. Kita ambil saja yukhadi'una Allah. Kita ambil saja yukhadi'u. Dia yukhadi'u tu asal dia berarti khada'a, yukhadi'u, mukhada'atan, khida'an, mukhada'an, fahuwa mukhadi'un, wa dhaka mukhada'un, khadi' la tukhadi' mukhada'un. Ikut saja wazan yang ada. Jadi belajar tasrif ni senang. Kalau dia cuma menghafal, yang faham perlu juga, mustahak juga. Hafal, yang paling penting tu hafal. Dan kedua faham. Cara nak hafal tu pun senang. Kita dibagi lagu. Jadi kita tak stres. Senang saja, enjoy. Kita selalu dalam bahasa kita punya, kita selalu dengar muhasabah. Muhasabah. Mari kita bermuhasabah. Ingat dosa-dosa yang telah lampau. Muhasabah. Muhasabah ni pun berarti dia ikut wazan yang ni kan? Muhasabatun. Muhasabatun ikut wazan ni dia. Mufa'alatan. Jadi berarti di fi'il madi dia macam ni lah bentuk dia. Ikutkan pattern ni, ikutkan wazan ni. Jadi muhasabatun berarti hasaba, yuhasibu, muhasabatan. Sebab tu dia muhasabatun. Muhasabatan, hisaban, muhasaban, fahuwa muhasabun, wa dhaka muhasab. Okey, minta maaf tadi ada call. Ada call ke phone tu. Siapa? Okey. Sekarang saya ada lagi? Tak ada gangguan lagi? Tak, cukup. Okey. Dan kita macam tu juga.
Kalau antum belajar bahasa Arab, apalagi yang fokus belajar daripada kepada kemahiran bercakap, selalu cakap ada kemahiran muhadatsah. Muhadatsah, kita ambil perkataan muhadatsah. Muhadatsah tu apa fi'il dia? Muhadatsah. Muhadatsah ni ikutkan wazan mufa'alah. Maknanya dia adalah isim masdar. Fi'il madi dia berarti ikutkan wazan ni lah, ikutkan pattern ni lah. Macam mana fi'il madi, fi'il mudhari ini? Berarti muhadatsah berarti hadasa yuhadithu muhadasatan hidathan muhadasan fahuwa muhadithun wa dzaka muhadasun hadis la tuhadis muhadasun. Jadi sebenarnya dalam bahasa Arab ni ada perkataan-perkataan Arab tu dah kita gunakan. Cuma kita tak sedar je. Jadi kalau antum sebenarnya bahasa Arab tu senang. Macam tadi kita pun dah selalu dengar muhadasah, muhasabah, apa lagi musabaqah. Dengan ilmu tasrif ni lah kita senang nak ubah-ubah perkataan tersebut. Okey. Jadi itulah sedikit bincangan kita mengenai perubahan wazan daripada perubahan fi'il daripada sulasi mujarrad menjadi mazid bi harfin wahid. Ada 3 fungsi dia, kita ulang lagi. Yang pertama adalah lil musyarakah baina itsnain, yang kedua lid dalalati ala takfir, yang ketiga lit ta'diyah. Itu dia. Contoh dia lil musyarakah baina itsnain adalah dari daraba memukul menjadi daraba saling memukul. Lil musyarakah baina itsnain. Terus lidalalah ala taksir menjadi dha'afa, maknanya dia melipat gandakan, memperbanyak dia. Yang ketiga adalah afakallah, maknanya dia asal dia fi'il lazim afa berubah menjadi afa. Berarti makna dia sekarang mutaaddi, dia mensejahterakan. Asal dia sejahtera saja, lepas tu mensejahterakan. Jadi mengubah fi'il yang tak payah objek menjadi fi'il yang perlukan objek. Sekarang tasrif istilahi dia macam yang antum tengok di atas di papan tulis ni. Jadi itu kita dah tahu macam mana bentuk perubahan dia. Jadi kita dah tahu fungsi dia dan macam mana bentuk perubahan dia. Okey, minta maaf tadi banyak gangguan. InsyaAllah selepas ni kita rehat sekejap. Selepas ni kita cuba buat latihan. Kalau antum yang ada kitab Ustaz Samsul Ma'arif ni, sila buat latihan yang ada muka surat 29. Kita kerjakan sama-sama nanti. Kita cari apa sigat dia, apa wazan dia, apa fi'il madi dia punya. Okey, itu saja. Nanti kita cari muka surat 29. Semoga antum senang nak faham dan semakin menguatkan keinginan kita untuk belajar bahasa Arab. Sekian. Syukran ala husni timamikum. Akhirul kalam aku lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.